contes de fées. Tout près d'ici, je sais un beau prince enchanté qui éveille quelquefois une fée à la brune en lui mettant au front une âme de clarté. Ce prince, c'est le lac, et la fée est la lune. La fée aime le prince, et le prince lui rend cet amour qu'une nuit d'étoiles vit éclore. Mais l'espace se trouve entre les deux si grand, ils en pleurent parfois jusqu'au feu de l'aurore. Lui l'attend tout le jour, sombre et chagrin souvent, lorsqu'il voit sur le ciel s'étendre un gros nuage qui, rapide, poussé par le souffle du vent, va lui prendre rival, sa mignonne au passage. Elle, toujours sereine dans ses calmes splendeurs, le voyant malheureux et morose loin d'elle, lui jette, lumineux jusqu'en ses profondeurs, son regard débordant de tendresse éternelle. Et sous l'humide éclat de ce regard si pur, le prince sent la paix qui rentre dans son être. Celle qui tout là-haut rayonne dans l'azur n'est plus si loin de lui qu'elle paraissait être. Ils s'aimeront ici jusqu'à la fin des temps, sans voir encore le jour de leur union poindre. Elle ne peut quitter ses parvis éclatants, et lui dans le fini ne saurait la rejoindre. Il existe, endormi sous un pouvoir fatal, bien des princes, ayant tous leur fée adorée. Les princes, c'est nous. La fée est l'idéal. Dans notre âme ici-bas se trouve séparée.